Karena punna lanibanding-bandingkang pangngamaseang siagang pangngai, irateang intu pangngamaseanga na pangngaia. Inakke ia punna nisuro ammilei kereaki pilei Pak Ustaz nikamaseang apa ningai, kukana punna se'reji lanisuro pilei, kupilei nikamaseanga. Napa nakamma? Karena punna antu nikamaseamma' tantumi ningaiku. Mingka punna ningaia' tenapa tantu nikamaseang. Iya, ka biasa tonjaki langngere' nia' tau nangaiji mingka sanna'ji batenna paci'da'. Kungaiji injo anu mingka pappari'na mange. Tau ngapa injo kira-kira? Ningaiji nampa tena nikamaseangi di? Iya, kungai injo engke rumbaku mange nanacini' sarinna. Injo, nangai benging kana paci'da'ji. Mingka punna nakamaseangki, insya Allah tantumi nangaita. Makanya jamaah sekalian, punna nia' rupa tau tallas ri tompo'na anne lino, naningai nanikamaseang ri Karaenga, sangka' mintu tallasa'na, salamaki ahera'na. Insya. Makanya punna eroki nangai nakamaseang Allata'ala, pakajai pappalece, pammuji, sukkurutta, alhamdulillah. Rannu tongi injo Allata'ala punna nipale-palecei. Iya dong. Ka katte tong lagi nipalece, deh. Apalagi punna tau lece-leceang pole nampa nipalece, ballasko. Iya, mintu nagassing nia' tau mana tattindola, jaga nipalece puaraki. Lema-lema tattindola, mulingka sa'gi. Tau niremo ri pappalece. Iya, kang ingka punna Allata'ala nipalece, tena najule. Kaya mantongang suroi palece kalenna, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Injo battuanna injo sikontu pappalecea nakammai Allata'ala. Punna Allata'alaja nipalece, tenaja ngapa. Ka katte injo lagi rupataua di tenaja siapa bajitta nasanna'na erotta bateta nipalece, karaeng. Iyo. Na injo Karaeng Allata'ala baji'na tai patuka. Mingka tena injo nacoco' nipalece parang tatau kulle tonji. Yang penting tena nalece-lece. Iye, ka punna antu rupa tau baji' nipalece, tittering tu nakana, "Alhamdulillah." Igassinta daeng, alhamdulillah. Sakangaka yakin angkana anjo kagassinganna nubattuji ri Karaeng, angka punna tau lece-leceang nipalece, igassinta nakana, "Eh, panaiki, tambai." Sinampe ta'ja lomporo'. Sangge deng gassing. Sangga gassing konne punna lece-leceangko. Iya. Punna antu mae nia' ba'bene nikana, "Wih, cantikta." Na nakana tonji, "Alhamdulillah." Eh, teaji tu lece-leceang taua. Karena yakin angkana anjo ganggu Karaeng Allata'ala sa. Iya, iya kan. "Wih, cantikta." "Oh, sapa dulu dong mamaku?" Eh, sekalina itu amma'na ka tau punya ja. Panjarianna jako pangi punya nai donggo. Kebetulannu jintu kau, male maleka kana-kana sare tommi mai ka murula ri sulu, eh. Kai punya jinganakkang ko teamako tampo dudu. Anu kaga'ganna inrang-inrang ji pong, nakana tong, "Sapa dulu dong mamaku, ba, ba, ba." Upa. Iya kan? Makanya katte anne apa niballaki anne ri lino anne, sanging passarenaji Karaenga. Jari punna nia' napalece paranta tau ri batangkaleta, kanaki alhamdulillah. Nipoterangi tittere' mae ri Karaeng Allahu Subhanahu. Sollanna nanabarakkaki injo passarena. Betul, betul, betul. Iya. Oh, nakke ja tonji palece gammara. Iya. Nacini' to ka'murungku kono. Na nakana ri gammara, Ustaz, pani tantu ero. Kanu kana cantik iya, tena kungai. Nakana gammara, Ustaz, alhamdulillah. Sanja Allata'ala nakerokang tussing singkamma modalekku. Nakana ngapa njo nakke natena nakamma modalekku? Ite nakkulle sangkamma-kamma modaleka. Ballasaki tau punna sangkamma ngaseng modeleka. Cobami ri je'ne' ponto ni bura'-bura'nea sangkamma ngaseng, ballasaki boy bura'nenta, Ibu. Angkana kereang bura'neng, punna ka sangkamma ngaseng modele'na. Tantu ka ballasaki ammilai nakana bura'ne sambarang tu beso. Iya to? Iya, tena to nakkulle angkana ciniki kamma njo erokki, cini' kamma ero' tongki kamma, tena nakkulle sangkamma-kamma tau. Iya, musti ada sollanna nakkulle nibedakang. Karena anne iya Ustaz Lawang, anne Pak Amin Tantu, anne Pak Camat, anne Pak Lurah. Punna sangkamma tanja'na Pak Camat na Pak Lurah, ai sala sigede' nipilumbai anne Pak Camat ri kantoro, kammempo ri Pak Lurah, tanissengi tu mae anaka Pak Lurah. Ya kan seperti itu. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, kita syukuri semua apa yang Allah berikan. Manna poeng antekamma, tetapki nikarannuang, alhamdulillah. Kan kita hidup ini tak butuhji model. Yang kita butuhkan adalah manfaat. Teaijinne modele' nikaparalluang tallasa', matu-matuji. Yang penting matu-matunnaji. Nakemaiki? Lammotere' minjo. Le'ba' minjo. Hah? Lanjut maki katte. Iya. Bukan gassing lammotere' tongki. Lanjut jamaah. Anne sebenarna ri lino nikaparalluanga teaiji modele', pa'matu-matuannaji penting. Untu' apai ga'ga modele'na punna tenaja nabaji' matu-matunna? Betul? Iya, gagassing tonjaki nataba poro. Poro ga'gana. Poro porena. Betul, betul, betul. Kamatu-matunna inti. Ini hidung memang cantik, memang ganteng kalau mancung. Ingka nia' garrinna antu. Punna tammariana dengka anging, kasumammangangi. Betul, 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 betul. Oh. Iya. Nakke mancung katte nadengka anging ri pirambangiang ri Pante Seruni. Saya selesai ceramah jam 10 di rumah Pak Yasin. Sudah itu dibawa minum serabba. Pante Seruni, nadengka anging lantang bangngi. Ammotere' bura-burassingangi mancung. Apa kok? Jadi bersyukurlah jadi orang Poknyak. Teako angkana ngapa nakke ku Poknyak. Betul, betul, betul. Ini kau sanging ngaseng jako callang, ngapa nakke nakammanne nu sanna' mintu baji'na Allata'ala bateta napahari. Nakana injo tau ri Jepang dia tinggina ngaseng ka'murunna, iya ka nia' salju injo, nia' salju. Punna sanging ka'muru Poknyak ca'di so'bolo'na, mate ngaseng injo tau tena kulle mai. Iye, katte rinni ri Indonesia, teai tau Poknyaka ballas, tau mancunga na luara' so'bolo'na. Ngapa nakamma ri je'ne' ponto tena salju, limbubuji ta'liwa'. Jari mae mako kau mancung nampa luara' so'bolo'na, neronsengko. Ini kita belajar ambil hikmah dari ciptaan Allah. Ma khalaqta hadza batila. Teako callai bate pa'jarina Karaenga, ka antu napa'jari sanging anu le'ba' montu narekeng baji' kodina Allata'ala. Tidak ada satu pun ciptaan Allah yang sia-sia. Betul, betul, betul? Oh. Jari nu baji' ngasemmo. Jari sangkaki intu tallasaka punna a'rupa-rupai, nia' tong tinggi, nia' tong bodo'i. Kan anjo papaya ri lino tena nasere taratena, nia' tong irawaki. Bageannu kau tinggia, tenamo na'dindingi bodo, allenji rate. Teako kau bodoa sanging tinggia nucalla. Tantu nakana tong tinggia, kau bodoko. Jari pa'geakkanji punna tinggi na bodo nipa'geakkang. Ih. Pai bukan tentu nampai modele' bodona. Ih, kau kapang tinggi dudu? Accini' tu tinggi nama, tinggi nama apa? Ikau cebol. Cella-cella. Matongka na cara'deki pare tau bodo iya. Tena kulle. Nakke kodong tunggu sikola anjo. Karena saya paling tinggi ri sikolangku. Punna antama mantu ri kelas, kanicau-cauma. Oh, ne'mi tinggi, ne'mi tinggi. Kukana sollang ngaseng mako bodo. Apa paeng kudu pakkana tinggi, kau bodo kau. Nakana i kale-kalenaji tinggi, punna runtui langika kale-kalena mate. Karena passang punna langika runtu, ka punna je'neka nai' kale-kalengku mami tallas. Iya. Mate mawang ngasengko bodo. Karaeng kanu dede nuntu ri bokoe. Jannanya mete nakkulle tau pacalla-callanya massing nia' kalabi. Ini kekurangan. Katte anne tinggal nisareki karaenga, kanammi mae alhamdulillah. Mau matanta sipit, alhamdulillah. Mau bolak, alhamdulillah. Massing nia' matu-matunna. Punna sigandengko, teako bolaka suro gandeng, ka banynyangi timalla. Massingka, tariboboangi napiti lappa-lappai. Mingka punna sassang-sassang cedde' nania' niboya, kioki bola. Kamana tamaki sintere, nabuttuluki. Jari pamange ri tampa'na, sollanna tena nanical. Ini mau maaf, kagassi sicalla-callaki, Pak. Teaki dia sama-sama punya kelebih, sama-sama punya kekurangan. Makanya orang pandai bersyukur, Pak, tidak ada susah-susahna. Iya kan? Karena merasa inakke kamma anne kan, nia'ja sarringanganna nakke. Itulah orang bersyukur. Makanya sekali lagi, biasakan ucapkan alhamdulillah, pakajai sukkuru' pappalece pammujita ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Salam dan salawat di junjunganta Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salam salawatta ri Nabita a'jariji oloang nakimassing anggappa moko membara syafaat, akkulle mempo ri empoang mate'nea nikana suruga. Amin ya rabbal alamin. Masih ada yang belum pernah lihat saya sebelumnya? Masih ada? Sudah pernah lihat semua atau masih ada? Oh, masih ada yang belum pernah lihat saya? Oh, yakinlah orang yang belum pernah lihat saya, orangnya tidak gaul. Ih, karena saya ini disebut Ustaz Gaul. Iya, Ustaz Gaul. Makanya saya kalau ke Jeneponto daerah Bontoramba sama dengan anggota Dewan Gaul. Itu di belakang kunjo. Iya, jari punna nakana taua Ustaz Andalang, kukana ini anggota Dewan Andalang. Jari pokokna apa ri cappa'na rengku, naung toi cappa'na. Jari punna moko member kotena mae ceramah nampa nakke nikio' anne sambeanga. Iya, ka nalle ngaseng minjo, kukana Ustaz Gaul, anggota Dewan Gaul. Ustaz Andalang, nikana tong anggota Dewan Andalang. Jari punna tena Ustaz Andalanga nampa nisuro ceramah, anggota Dewan Andalang sambeang, kiurangi cuma. Iko jammio tau paccama, paccama Andalang pura kammanna. Iya. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya biasa disebut Uas Lawang. Jadi kalau ketemuki, ndak usah lengkap dulu panggilanku, cukup Uas Lawang. Itu mo. Pendek itu, lomo-lomo disa'bu Uas Lawang. Sudah hafal jamaah? Uas Lawang. Hafalki namana poeng ceramaya. Besok ditanyaki. Pacco langngere' ceramah, betul. Ini buahna. Na arenna anjo ceramaya, tena muku'rangi. Ah, sottaji hebat nampa manna arenna paccaramaya tanasseng. Pret. Pamaja kuteng kau ngapa arei. Iya, susana tu kau lappalemba isi ceramah punna manna arenna anjo ceramaya tanuhapala. Iya, paling tidak u'rangi tongki. Jari moko member punna nia' caritangku kiu'rangi kulle tongki palemba. Le'baka antu nakana Ustaz Lawang wattu nacceramah kamma nyamang baji' tongi. Toh? Akkulle tongi yakin tong, oh, Uas Lawang le'ba' kana injo. Punna anjo nukana ja, le'baki nia' pacarama, pacarama nai, nai rong, nai. Ka rata-rata kamma injo ateta. Le'baki nia' pacarama, ingka nai injo pacarama apa? Coba tuke mae. Ka punna nikana tong, le'baki injo ceramah UAS Lawang, na nakana kammanne, orang yakin punna nasseng tonja. Iyo, UAS Lawang kana. Betul. Dek, hafal, UAS Lawang. Kalau tidak mau lupa namaku, buka YouTube channel Face UAS Lawang. Nah, tangkis ma' di situ, semua ceramahku ada ngasemmi di situ judulna. Mauki di situ pilih judulna, baine koro-koroang, PS, bura'ne balala na kuttu. Ada di situ ceramahku itu judulna. Katte mamo milai judul injoeng. Eroki injo judulna injo baine panrang anynyicili. Nyata itu. Wah, pilih saja judulna ceramahku. Makanya saya bilang orang yang tidak pernah lihat saya orang tak gaul itu. Iya, nah hampir sampai Malaysia dia komen saya. Iya, tapi dia Makassar. "Pak Ustaz, syukurku ada orang Makassar mau eksis seperti kita. Rinduku kodong ceramah-ceramah Mangkasara. Lama ma' di Malaysia, sikalingku buka YouTube, Pak Ustaz. Wih, ada ji muncul tapi banyak bahasa Bugisna. Oh, ternyata Mangkasara jai tayang. Sampai Malaysia, sampai Papua, Irian Jaya injo. Iya, Kalimantan. Yang Makassar-Makassar yang sudah lama tinggalkan kota Makassar, na komentari ngasenga. Nah, hubungi secara pribadi. Sampai ada yang mau pulang kampung gara-gara mau ji ketemu UAS Lawang. Bayangkan ji ongkoso'na pulang kampung, katte anne tenaki ongkoso', nakke maeki. Hai jamaah. Toh? Iya, nakke maeki. Injo na melaki doe' a'juta injo motere' mae ri kamponna untuk sibuntulu' nakke. Ya, untuk apa ini? Supaya kita tahu Makassar bisa tonji. Dia, iya, katte injo, Je'neponto, Takalar, Gowa, injo minjo asli Mangkasara. Harus tong. Masa injo paccarama battu ri Jawa injo. Tena ji nisseng kana nai intu mae kamai kamponnu. Toh? Sementara kita sesama Makassar, insya Allah. Inai ko yang punna tai parekatte. Jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini bangngi apa judulna baji' ceramaku? Ih, gassing nakke nya'bu judul na tena cocok. Baji' tong itu punna tau lanitoa naia nikuta'nang. Kana erokko nganre juku', naung eroka. Juku' apa nungai? Iya, gassingka balu kutunu, na tau tena nanganre balu. Betul, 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 betul. Sinampe' ceramah, motere' bale'beski. Ceramah panjo. Ngapa ko? Nakana anu kamma njo napau. Kaya anjo ero' napau, kaya kaju nisuro malenu tia. Ngapai? Jamaah. Ngapai? Nakke mammile tu katte. Nakke mo. Oh, Pak Dewan. Nakke nisuro milei. Awas, Pak. Punna paeng kamma antu, katena niero' milei judul, anne bangngia nakke sare judulna ceramaku, Gado-gado. Campuran, betul. Anjo gado-gado campurang. Betul, betul. Sambarang ero' kupau anne bangngia, kupau mae, ka tena tonja lagi milei mere'. Ero' kupallu kacci jukuka, ero' kupallu ce'le, ero' kutunu, ero' kusanggara. Battu ri nakke anne bangngia. Ka tena jaki ero' ammilei. Iya, nakke antu kusuro jaki ammilei, balangka katte teaki. Nakke tau mamangi. Oh, jamaah. Pertama kita berangkat dari kata mati. Mati. Apa injo mati, Pak Ustaz? Mari mai. Iya. Bah. Mari mai. Tau ki. Ini karcistan tuh. Nambaki lurang anne. Ya, santai-santai, santai jamaah. Nambaki lurang, ya, duduk, duduk. Iya, mantap. Lanjut. Anne matea sanna' tongi naero' amprotes-proteski. Ngapa injo namanting mate taua? Jari punna tena numate, langngapako? Mantangko ngapa? Nakana kabajimo tena tau namate. Iyo, kalolo injako. Se're muko membara', manappangi birinna mami giginnu mantang. Mammentengko ta'jalomper mako. Anging jingirikangko nutappa sussu'mo. Ero' mako mate. Jari katena nakkulle tau mate, langngapako? Memang antu rupataua kakodinaji matea napikkiri. Tena nawa-nawai kana apa anjo baji'na nikanaya mate. Baji'na antu nania' nikana mate, jama'ah. Kade' katena nisseng kana kepa anggenganna anne tallaska. Iye. Sebenarna anne matea punna iajanji bawang ninawa-nawa katenami bijaya, katakkullemmiki sibuntulu' bijaya, oke lah. Ingka punna nisseng tau karasu-rasu, poko ballis-ballis, nampa tena namate-mate, apa seng nukana? Ih, labburu-buruna, takkamate mami, ika tena kulle tau mate, keko tonji angkana tena tau matei. Jari baji'na antu nania' nikana mate itu batas. Kana nggennomi nikau ri lino, nggenno jinne. Inilah mati, jamaah. Nih. Nakaningka ianjo bawang, Pak Ustaz, ngapa anjo na tassinampe' nia'mo seng tau mate? Kuana tena masalah. Iya. Masuki, masuk ya. Aduh, aduh, aduh. Kan bungunta. Alhamdulillah. Cocok kita tuh. Tau baji' mintu biasa nalangngere' ceramahnya. Ka kukana ga'gana bungunta, nakana alhamdulillah. Cocok. Kadeng kananya maraenga ga'gana bungunta, nakana anu ka'jalanna. Tuh, jangan langsung takkaluppai. Anu jong dari anu kuballe. Ih, kata itu kami kuballe, kupauang angko ga'gana ji kucini. Cak baji' tong itu biasa langngere' ceramah. Lanjut jamaah. Oh jamaah. Nakana ngapa na tena kamma tau nammari-mari mate, Pak Ustaz? Kau itu nakana ngapa? Nakana ka'de' takkala temo injo taua rajing dudu mate, kana iya nampa rajing ngaseng ko mana. Ngaseng pore, tena napa'bene kurangi bonena lino, nampa sanna' batenu ngaseng antambai, nanukulle tallang anne linoa. Anne lagi, Pak, rajingji taua takkabara' angkana mate, repa' jaki allangngere' angkana nia'mo sintu mate, nakammaja ma'ma'na tau ri lino anne. Karena sebenarnya menurut data, jauh lebih tinggi angka kelahiran daripada angka kematian. Bayangkan, tasse're nene' mate, tassilosi cucunna lassu. Betul, betul, betul. Jari ka'de' tenapa namate-mate nene'na, napasilosi pole cucunna. Maka ngapami lino? Ballas kitto? Ballas. Iya, makanya teki injo kana ngapa namangking nia' mate, ngapa naripakkamma mate, tena masalah. Ini jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Maka karena mati ini sudah merupakan kepastian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kabus matallaska, lamate ngasenji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus, semua, yang ngaseng, assala' kabus. Pasti semua, assala' semua, pasti yang ngaseng. Mulai pantarka, rungana tendaya, ratea ri teraska, ilalang apa ri balla'. Ah, iya de', malla'na tadi sa'bu, karate ri teraska nakke minjo kodonge. Eroki pada suro sa'bu kan ustaz, kapassami ustaz, kapo ustaz. Punna pammili-miliang le'ba'na anne rinni, deng apa sedeng? Sumpaeng arenna almarhum Fatihah bin Mustang, ya? Iya, punna le'ba'na anne Fatihah bin Mustang, passami mae nakke mo le'ba'na. Iya, passami. Oh. Kamma injo? Iya, tola. Iya. Supaya najo'jo kan nalalle. Iya. Oh, jamaah. Jari punna bicara mate, taua kabus jaki. Punna kabus nakke poi. Nukana injo paccaramaya tena namate iya. Ananne bangngia paling sessaya ni paccaramaya. Jari punna bicara mate tau kamu ri pisei mate ri paccaramaya na tau pilangngerea cara. Katte intu rau bai tananta mempo, nakke tuli mammajarakku, tuli mappaungku. Jadi, tadi nakke mange mate ri pappaua anne. Iya, boleh jadi. Makanya punna bicara mate taua tena nakkulle nipasulu' kalenta. Kabus. Iya ngaseng. Manna pengkeki mange bangngia pilangngeri, joko ri sassanga, ri sassanga kulle tong tau mate. Sinukana bella mannakke pilangngeri apa? Bella-bella matea, ri pisanga pe matea punna joko ri sassanga. Asiri nalleng malaeka tena cinikko. Iya, Pak. Makanya punna mate nibicara, reppeski jamaah, reppeski. Kasanging bagianta anne nipau, bagianta ngaseng anne. Tekkulle nikana, "Ianamo mae reppes, ka iaji intu rung lamate, pore-pore taua." Massu'nu kau ri boko-boko jako. Pret. Le'bakko natelepon malaekaka. Ri boko jako. Iya, jamaah sekalian. Jari punna mate nibicara, reppeski. Bajiki intu punna nipau-pau matea nakinia' todong sollanna ingakki angkana lama. Iya, manu, cantik no sembongon. Alhamdulillah. Iya, mantap. Lanjut. Makanya punna mate nibicara, teki bella. Karena bagianta anne nipau jamaah, anu lanikasia' ngaseng anne nibicaraya punna mate. Ka tena nakkulle nikana, "Ika, tena jarung nakke ustaz nakukole reppe sududu mae punna mate." Iya, karena nakke anne gassing ija, lolo inja, pacco'mo inja, passeha inja, seakan-akan aja punna lolo, seha, gassing, nakana tenapa nakkulle mate. Padahal tena ilalang ri Qur'anga sara' angkana injo lamatea injo toai dodonga. Garringa. Toh? Tena lalang ri Qur'anga angkana injo lamate injo dodonga. Garringa, iya, toaya, rosoka. Iya. Karena tena rung mate nakke co'mo inja. Ana pun co'mo ko. Iya. Insya Allah. Oke. Kau tersinggung co'mo, kakak mamantong ini kenyataanna toh. Iya. Coba. Al-Quran cukup katakan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Kabus mattallasaka lamate ngasengji, mau co'mo, mau rosok, apalagi reke-rekeji. Pasadiai kalennu. Loloa lagi nakkulle mate, apalagi toaya, angngapami lolo toaya? Nia' tau lolo toa? Kipahangi injo lalo toa? Lalo toa? Rateang 70 taung lalo toamo. Punna 60, 70 tau toa antu. Jari punna rateang 70, allalo toami. Iaminjo nikana toa dudung. Iya. Toa minjo nene'na anu, teai tu toa, tau dudung. Ngapai kanu taemmo pate ko umuru'na 80-mi. Deh. Punna 70 janggenna toaya nampa 80-mo, kanu 20 taummo jari dudu. Toa du. Anjo lagi na toa dudumo na bambal inja. Yu biasa. Toa dudumi na tena sadara'na. Apa punna jai dudu mempalece. Wih, pila' lalo nene'. Tapi muncul nene' pila' lalo. Nakana giginna nakke timbo tasse're-se're. Nakke kapang lanynya tasse're-se're. Iya, anjo gigi lattimbo tasse're-se're, anjo nula'busu tasse're-se're. Namaya toje napaganti nene'na. Pila' rungkangi nene'. Kamma muncul nene' pila' rungka pengurus. Ah, iya mutu nene'na napila' kendi-indi kau. Ka naiki tindanna nibokkanai pila' lole, dede. Kesinnu mami intu more modele'na mingka masinanu, masina dudu mo. Betul, betul, betul. Iya, jari teaki angkana katera sih gini pisitta, nampa toa maki naki pila' ta'liwa-liwa. Boleh jadi pisitta terasa, mingka masinata, masina to. Masina toamo. Jari tenamo nakkulle sambarang nimang, "Hei, kau toa lagi punna toamo." Na tenamo sambarang poeng mae aloang ambi' nai' punna oto toamo. Iya, Pak. Kamma tong punna tau toa, tenamo nasambarang nimangei. Nimangei, niassemmi kania nakke cocok i katoama. Anne tenamo kucocok kato. Punna paccaramaja na tau toa cocoki ka bagianna mantong anne pong iya. Maeng rinni mate na nipau anne mate. Na tau toaya langngapaka poi mate mami kau nutayang. Tekamma katte apa? Cocok injo? Cocoki, tau rungkaya kulle ji sere. Kanikana ini parekana matoaya. Mingka punna tau toa lassere keko poi mae, ka tenamo parekanna maloloa. Ya mae muntulu' kana passami rong naung sallo bambala' jari tau toa, bareng la'bi umuru'na jari tau toa, namotere' rungka. Antekamma carana. Kammaji angkana lanraji intu toa bambala', nikanamo tau toa bambala' ammoterang. Iya, makanya pila' toa taua pila' sadarki. Karena reppe' sannaki intu kamateanga, Pak. Reppe'. Jari punna anjonjiki ri gau' bajika nabattu ajjalatta, alhamdulillah. Bajiki sa'bu-sa'bu'na, bajiki kabara'na, karena anjongki ri gau' bajika ammote. Mingka punna anjongki ri panggaukang tenaya bua'-bua'na, ri tampa' kodalakki mate. Kodi sa'bu'na, punna nikana nene'na iana anjongi ri anua mate. Ri apaya? Issengko. Kana kewa. Anjo bajina tommo nikana, "Weh, kemae motere' ni anu?" Eh, masigi ka? Eh, apa nakkulle no? Eh, ka sanggenna karaeng toa. Pila' nikana te'maki mae Juma'ka poso maki. Lassana ero'. Injo pa'jumakkang anjo. Ibaji'na tau. Jai kana karaeng taua. Nene'na anjo ri pa'jumakkang te. Kamae motere' nennia. Tangkana lettong. Tau nakkulle. Nikana memang te'mo mange nene' kajai tau. Mingka nakana ka tena riolo, tena riolo, lettonna. Jari sanna' toi jallanna cini' lettong. Eh, nampa tena tau nero' ri boko, na tau mae dallekang. Nampa nussemi tu punna anjo pore joge' irate kan jirawa panontong sebenarnya silissara. Antamaki tangnga kasepekaki. Nasawari nabubu pa'mai'na. Ammari tau a'joge' ia anra'ba. Niparessai kodong ka nene'na nyadong ngapai? Apa poeng? Mari mai. Takkabara'mi kana moterengi dallekanna lettong. Kodina sa'bu'na. Iya kan? Ka punna ri masigi aja, insya Allah. Contoh ji, jadi masigi ka baji'. Atau dipaccaramangai. Makanya jamaah sekalian, punna nisadari angkana lamate taua, reppeski ri kabajikanga. Insya Allah. Tidak ada satu pun makhluk di dunia ini yang bernapas lalu kemudian dia tak mati. Mana pun inaiki, jabatan, tak ada jabatan, pangkat, tak ada pangkat, banyak uang, sedikit uang, apapun modelta, di mana pun kita tinggal, sadia-sadia taua mati. Harus siap mati. Jari inne maeng nikabusu' niballakianne, anu lanibokoi ja, toh? Anu lanibokoi ngaseng ja. Makanya iaminjo nakke kupappangajarrang mae ri parangku tau, termasuk batanna kalengku. Anne apa-apa niballakianne ri lino, anu lanibokoi ngaseng ja. Jadi parallui nipa'matu-matu siagang barang akkulleki napasalama' sallang moko membara' ri katallassang labattua. Semakin jainni apa-apa heba' niballaki, semakin haruski nipake gau' baji'. Teaki enneng kana pila hebaki apa-apanta ri lino, pila kipakeji poeng appanggaukang langngerang kapanrakang ri ahera'. Iya. Contoh, jamaah, kita bisa beli mobil, kulleki malli oto. Tidak semua orang bisa beli mobil. Jaji tau kulle anynyewai oto, tapi tena nakabus taua kulle ammalli oto. Betul? Iya, ketika kita bisa beli mobil, Pammatu-matu memang minjo. Barang antekamma gara-gara katteji malli oto, najai tongi injo mae tau tena kulle malli oto, angkasiaki kasia'na dongko' otoa. Anne nia' tau kulle malli oto, napari'ji pattampo-tampoa. Betul, betul, betul. Tampona tommo ratu rutuna. Sampe anne anu nacicili'ji. Tetomako barre dudu. Appami garring. Anu luara'na jekekke sera batena paping. Ping, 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 keri ni sailai. Ikatte, iya, iya, ada, ada. Ammaloi, Pak. Pak, tampomi. Ni'mo tuna. Kammaya minnenne, nampapi otona nia' tampomi. Langngapako, lakeko maeng gennu oto? Hah? Injo otonu injo, gassing tenapa poeng numate, nateamako nallurang. Baa. Tassa'ngi-sa'ngi na. Nakana, "Paling mai, mai, tette bola garring, paling mai." Nakana, "Teako otona, teako." Ngapa nakkulle? Nakana, "Gassing irate mate." Jo. Bayangkan, ia malli oto, na tena padaiki, jarrako. Nakana, "Teako padaiki, gassing irate mate." Ngapako? Oto kalennu anne kau mallimi nupake borro-borro anne, na mai-mai injako tassappi-sappi matanu na tena nipanaike. Kalamanganu nipangalleang anjo mae to gero-geroa. Anjo mai-mai injako anjo, apalagi punna tassappimo poeng matannu ri balla' garringa. Tai ma'ras punna tonu nallurangko. Kalamanganu nipa'boyangang anjo oto marrang-marrang. Ngapako? Betul, betul, betul. Iaminjo tonir nupake borro-borro. Mako. Anu tenaja nakkulle nierang mate anjo otoa punna nipake ja borro-borro. Borro-borro. Mingka rattuna nia' otota, na nia' tau parallu kodonge, tau susa kodonge, tau ero' nipalimbang kodonge, tau pepassanna kodonge, sarai koncina. Tena ngapa, tabe konci, tua' mami bensinna. Tidak ada masalah, Pak. Jangan sampai oto tena tau bensinna nualleangi. Na tena tong nupaingaki ka tau karo-karo anne, tau pepae. Tau la'mana' bainenna. Nampa bensin tipisi ilalang. Nampa tena nupaingaki. Riallaki mate lalang, a'manaki riallaka bainenna. Betul, betul, betul. Tantu ikauji seng motere' nakalarroi. Tau tena bua'na patanna oto. Anu tena bensinna patea kana-kana. Betul. Jadi paingaki kana toa mami bensinna. Tidak ada masalah. Iya. Jadi, baji'na punna paskir ammake oto nia' tonto sadia otona. Kamma katte anrinni anne raya anne te bata-batai punna oto ja. Ante ngapa dewa? Siapa oto ring apparkir katte mamo milei. Anu injo, punna tena nasareki taliponga, kupanaiki mae. Iya. Wah. Iya, ha? Iya, bah, sinampe kuallengki nomorokku. Punna maeki nginra otoa tena sareki taliponga. Na tena nasareki nginra kusuro panaiki banderaya injo lalang balla'na. Iya, ingka punna gappaki nasare nginrang, te tau kaluppai banderana injo lalang balla'na. Tau mantong, injo kan kamma injo nikana, Pak. Supaya ini kita sama-sama saling membantu, sama-sama dapat pahala. Karena tau tau nginrang ji nasse, mana injo mae kodong nalu'lu tau, tuna tena lu'luki, make mamako kau, Pak. Jadi, iya, malliko mae mana bensin ja kau, kau toa ka'jali ballinna barang bensin, ateraja nakkulle nikana tanasseng ammalli bensin. Iyo, kana tongi tau tennia, sangnging nginrang nai, Pak. Nangina makia. Maji, masarang anunta pedudu, pedudu ji. Na tureja matae antai na tena mote. Battu mae koe injo apa-apa nainrang tassappi-sappi tumpu matana napakamma, kanu turere nampa tena painungi. Iya. Tapi intinya jamaah sekalian, harta benda yang kita punya. Bagaimana ki? Oh. Iya. Entah, iya, bah, bah, bah. Ah, kita. Hebat tau gitu, Bos, kan. Ah, rot. Jari punna sallo nampa motere' la'bu-la'bumi anjo. Iya, jari kan anu metto mi, ya. Lanjut. Oh, jamaah. Makanya teki tampo punna nasare kala'biang Karaenga die. Nia' barang-baranta, nia' apa-apanta, biasa-biasa mi, Pak. Semakin jai apa-apa niballaki, harus semakin kamma injo sipa'na asia. Di, semakin dunduki, semakin nangaiki tau. Baji'na tu papointa, oh, taua, nia' antu doe'na ingka ri baji'na. Jai doe'na antu ingka nabana, nia' baji'na manna kamma. Nanjo mae, ditampo. Jai doe'na, nakuapai manna jai doe'na manna tampo. Kamma injo? Tena nangaiki to. Ih, jari intu punna tampo taua oke ri. Tea maki angkana katte tena ngai Karaeng Allata'ala mantongang tuncallei punna tau tampo kana nangge'mi kalenna nia'mo kala'bianna battu ri tau maraenga. Teaki tampo. Ngapa nanilarang taua tampo? Karena Allata'ala ancallai tau tampo. Wah. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhura. Sikana tojenna antu Allata'ala, sannaki nacallana, sannaki nakurisinna ri sesena tau tampoa, nampa napakatinggi kalenna. Apa ricu? Dewa'na tongang di pantara stadion. Kade kana PSS nganne karena nakamma anjo karena siba'ji penonton. Oh, jamaah. Kilangngere' injo kananna Karaenga. Tena nangai Allata'ala punna tau tampo nampa napakatinggi kalenna. Jadi semakin hebakki, semakin bajiki punna kamma tongki sipa'na asia. Iya. Lebih la'biriki intu jamaah, punna tai katte mboya kala'birang. Mingka punna ero' duduki la'biri', justru tunaki sinampe'. Yakin maki? Contoh. Contoh. Saya pernah beberapa kali mengalami satu pengalaman. Waktu itu, saya dari rumahnya almarhum Karaeng Makkah, waktu itu, bapaknya Haji Hambali. Itu waktu saya ceramah 1 tahunnya meninggalnya beliau. Nah, kan nakke injo wattua punna bangngi poeng na je'ne' ponto kota, tena kuhappalaki angkana a'lekko kemae taua. Battu nrai' mae lusu-lusu nakke tulusu' kalau'. Tena ko lekko timboro' dallekanna Polres. Harusna kan timboro', Pak. Langsung akkalau'. Apa tu mae kuasseng? Lantang bangnginna. To, nampa nakke pikkirangku iya nukana ero' matittera' motere' mae ri sayangku, my darlingku. Iya, cintaku sudah menunggu di rumahku. Ah, nampai wattu nremme ngila-ngila. Tulusu' anta'le mae. Kalau ri empoa tena anjo nakkulle tau limbang anta'le. Nia' janjing ri pos injo polisi, sangnging tonji marru'-marru'. "Oi, pelanggar, pelanggar!" Nakke anne mae tau kusi nakke nerroki, kanu bannya larinna tau. Lari kala'na tau kunne, kuciniki ngapa na tena oto antama mae, kamma tong kana otoku ji nikale-kalenna. Ih, tena oto nika luppa lasso, tena tong oto ngondanga. Ibarang malanggaraka. Palang-palang, nakke palang-palang anne tau eroka nia' ambalia ansare pitunju. Kana eroka akkuta'nang kana kemae nikolong nagassing saloloa. Palang-palang anne napabuccimi battu ri bawaka motor trainna. Sai mami nyallu kamma tongang ti Rossi. Tassemai dallekanna otokna sai mama cici renna. Ah, langsung natinrangang standar nampa lumpa'na. Kukana, "Iyami anne lanjut juga olo." Apa? Bapaka. Iya, bapaka. Tasemai lusu-lusu mae bapa'. Nampai kupanaung kacaku, na langsung napa'moro-moroi bangngi. Ini bapak ini kok. Nah, itu sekke-sekke kau. Para Mangkasara' jaginna. Ini bapak ini, dari tadi diteriaki. Rompa' lantang bangngi. Tena sambarang tau ni anu punna tau marro. Ah, teaji katte narroki nampa mae injona, kakkali nakana sottakki. Nakana kita tadi kuteriaki, kana, "Oh, ih, katte maki kiu-kiuki injo siampi' maki." Bukan nakke anne, ero' ja nijok-jokang ulang assulu' apa. Kamma nilingu anu muna kamma. Nakana, "Tidak, kita melanggar ini," kana ini kana melanggar passangaja, tena tenana juga buntulu' olo. Tentang bangnginni kodong. Nah, iya ta, tantu kusarang tongi ma jawabanna ka. Antu nikana melanggar kucini' kana lekke tau nampa nakke tena kulekko. Anne nakke tau tena kumuntulu' oloa. Kadai muntulu' oloa tanu gappai no, nangka Honda Jazz anjo tu kupake. Anu, bantu, iya. Kalau manganu nuttu anggina nonta galara, iya. Iya, to, kanakka tau tena kumuntulu' oloa, jari sangaja mantong attayang. Battu mae lusu-lusu, ada te sekke'na kare. Ero' nalle pole. Nakana, "Mana perlengkapang?" Kana, "Katai perlengkapang parallu, paoloang." Kijok-jokang mangkana, "Kemana kukkulle motere' ri ballakku?" Karena punna bangngi nitemi bae perlengkapang, pole bangngi. Tannang kunni poeng katai tau siratang dicurigai. Iya. Nah, harus ada perlengkapan, turun dari mobil, patemi naung ipa. Rate mae deh. Nakana, "Ini pun tidak mau diatur," kata ya, tidak diatur, Pak. Punna katte unne kupilangngeri, ne tena kumotere' lantang bangnginne. Tu kemaiki? Nah, itu ternyata Mangkasara'. Tu kemaiki? Kau itu tagalar, Pak. Battu kemae jolo? Karena battu kamma meringang. Tena kupahang karena battu ceramah. Battu kamma meringang. Ayo ikut ke kantor dulu, nanti maki, Pak. Lanra-lanra takkala kupau. Karena battu acceramah, Pak. Nampa tena kubiasa nakke rate mae kodong katettong ring. Kemae ceramah, kupau. Nampa iya ihambali kupau, hormat. Injo paeng punna tau hebat nih, Pak. Salloku nakke naung kodong masing-masing, na tena nahormat. Iya. Tena sigana sekke-sekkeki, jeppai bateku injo masing-masing. Tegi kodong, Pak. Temaki kodong paressai sura'-sura' apa nanti kodong bangngia. Bateku kodong-kodong. Sikalinna kusa'bu kana balla'na Haji Hambali bapa', langsung hormat. Nakana, "Injoki ceramah Pak Ustaz?" "Iya." Nakana, "Maju sike'de'." Ini antu jellorong belok kiri, kada-kada sumpah aja, Pak, irawa, Mak. Salloku kodong napakana-kana. Injo, coba minjo punjo ke'nanga punna anjo nucini' tau masing-masing kau lappassang sami injo. Dia. Ih, anu, temo konjo, duduki. Aka pakeanji beda, Pak, pakeanji. So, nia'ji polisi, nia' ustaz. Ingka tugasaka sangkammaji. Para-para mengamankan. Iaminjo tunna nia' Pak Kapolda ri Polres. Nah, itu Pak Antong waktu itu nakke ceramah. Iya. Pak Antong nia' tong injo wattu kunjungan, nah, saya diundang ceramah. Nampa antama' nakke otoku gaulki. Injo otoku nakke injo tena monto nisseng kana oto ustaz. Kade kicini' injo otoku riolo kantong preman. Karena memang sangaja kupakammanjo supaya tena sangkammanna, bellenja nasseng ma'jamaaya, karena ma'nassa ustaz tena maka tena sangkammanna injo gambarana. Otoku. Nampa antama' nasekke'na kare. Kan itu harus pengamanan tau, Pak Kapolda datang. Nampa nakke oto preman kupake. Nampa ero' tonga tama parkir, masa nipantaraka kuno jappa antama'. Ilalang mappaenna nakana, "Ah, Bapak kalau mau parkir jauh-jauh sana, tuh, sana kosong." Kuerang toi manjo iya, ka sesuai petunjuk toh. Mae tena kungngewa, Pak. Kau punna borro dudu, enak mulai ceramah, gassing kana ceramah sini 500 tasana borro. Dah, kau kana, "Oh ya siap, Pak." Bellana kodong kuballo to. Bellai. Tena to kupau kana ceramah. Sampai pi. Anu sini. A'jappa antama', battumi Pak Wakil Polres anrakaka. Ulani toa, nakana, "Ih, nanjo sumpae." Jari carama' niki pong rawa. Ammotereka mae kuta'nang. "Di mana tadi kisimpan mobilta, Pak Ustaz?" Kuan, "Ih, sesuai petunjukta, Pak." Tu sana jauhna. Nakana, "Oh, kodong Pak Ustaz jauh." Nah, "Iya, tidak apa-apa ji, Pak. Sekali-sekali Ustaz olahraga." Anu kau dipakkasia'na. Iya, tena juga kan datto pingka kau dipakkasia'na. Kada Ustaz anu tong anne nagappa kupau ri kamandang kana jauhna mobilku. Oh, nai pakamma tentu kujo'jokko, kada ero' angkapallakki. Ini iya nyewa tena. Iya, maiki, sini ki. Battu maki. Ka battu saling nampa. Iya, teaji rong carama anne pengalaman juga, Pak, kutayangki. Nah, lanjut. Antamaki singintina caramaya. Kodi taua punna tampo. Punna ero' duduki nikana la'biri', justru mattui kala'biranga punna ikatte ero' dudu la'biri'. Makanya semakin punya kehebatan, jangan terlalu mau ditahu bahwa kita orang, biarkan nanti orang tahu sendiri. Punna tau mantongang ngassengi tiba-tiba, Masya Allah, justru sinampe napakala'biriki sitinggi-tinggina. Insya Allah. Ya, nakke manna tu nia' jabatanna kuajar. Nia' jabatanta, nia' maki injo mae lagi sini tau memang bagi jamakki. Jamakki mae taua. Tapi karena rattunna jero ammempo no. Iya. Kabusu' tommi nu jamakki, sigalinna mempo. Nakaluppai meeting. Nakupompa ami kukana. Pokokna nia' tau mempo-mempo, maki jamakki. Tena jatu nakirugi maeng jamakki tau. Iya kan? Supaya injo tau pa'mai'na, inni tauanna. Nia'mo poeng jabatanna na annabana mae jama-jama, kamma injo, Pak. Anjoji. Tenanja nakkulle nipacinikan dulu ka nakke ka bapa', nakke apa tea' maki' jamaah. Ka kemae ke'nanga de, de, de. Mingka gassing tau nacini' sarena tu tampoa. Ka riolo memang intu tu tampoa anjo, na tena muntulu' kabajikang. Siapami jaina tau tampo rolongannanta, sarri tabana. Anjo i Korung anjo, tampoi karena naanggai kalenna tenamo nakasi-asi. Iami paling kalumanynyang ri jammanna. Bahkan pammatinna tampo kamana karaenga tero'mo napatappa anjo i Korung. Mingka ngapa injo i Korung kale'bakkanna lammaski naung ri buttaya lammaski. Jari intu tau tinggia memang niparawa intu bangkeng sallang tampa'na, dihinakan oleh Allah karena eroki nasambeang pakeanna karaenga. Betul? Iye, Fir'aun antekammai borrona rewana naangga' kalenna ana rabbukumul a'la. Nakkemi karaeng paling tinggi, kemae niboli', nilammasseng ri pajana tamparanga. Jari intu tu tampoa sala sie'di rawa ri pala' bangkenga niboli'. Jari teako nia' tampo. Hah? Itu mae a'jia-a'jia. Teako tampo. Kau jia. Sinturukku najjo. A'lampa ngerang bunting. Karena teako nia' passanna inni rotonga punna tai a'ji. Yo. Yo. Harus sanging nga'ji inni rate mae supaya naungki nacini' taua, taua se're oto sanging nga'ji. Nampa sopir kana pauang. Jari anne sopirka angngalle oto maraenga. Apaka rate ngasengmi anne se're oto anne sanging nga'ji, poremi anne tannanne rate napake kaing cile'na. Tenamo tama rutusu' bulaenna. Iya, nampa kape-kape irate nikodi bambang, ka tena sopirka. Ada, ada, a'lampa ngasengmi anne mae otona paeranga, iya tena a'lampa otona. Nakana, "Maka kemae katte sopirta anne?" Na nakodi maki anne bambang na tena lolo otoa. Naung ikkuta'nang nakana, "Oi, kemae nakke sopirku?" Nakana, "Ih, nai katte ri anjo oto se'rea." Nakana, "Ngapa nakkulle?" Nakana, "Ih, kana-kana sumpaeng katte, nakke tena kulampa ri punna anjo otoa kutaeng, ka sanging nga'ji nakullei nai'." Nampa anjo sopirka teapi a'ji. Jari ngallo tamaraengi, nakana, "Ere, punna anne nakke nakupaniki nampa tabattua anne, kana-kana tau kupassangi nai' punna teaji." Jari ngallo tonjo tenaya na rate a'ji ammempo. Namatena jallo, ka se're oto a'ji kodong tena anjari lampa runtung suaki. Nalleko kaborroang. Ngapa ngamana tu tassangkammo rate para'ji punna naung wajji jako. Nuka. Apa tammantang injo ko tu rombonganna minjo kana teako passele patai aji mantang natanya sopir. Nakana, "Sore bagianna betul sopir." Kenapa sopir pagem? Nampai lante mae sopir kana narok-roki. Anne sopir tena bua'na anne. Ngapa nu lampa tena kana-kana nakani lampa nakke katte di ngaji kai katte tonji kana. Toko passangi nai' punna tai aji. Nampa nakke kodong tena pakubattu aji. Jari ngalla oto maraeng pada gassing gara-gara katte na tena lampa. Nakana apa punna gara-gara kau na tena lampa? Nakana nampa karenna ngaji. Jaina kaddokanna. Nalle. Nalle poda. Napa nai' tensina nakana karenna ngaji katallung kayu sapi napolong. Apa poi, karena jadi ngaji tayang jadi nganu mana ba'ra'na lu'lusu. Kamma minjo punna nalle duduko barro. Iya minjo na nakke intu punna nia' jama'ahku ri Makkah kuparessa ruko doi. Erokki ninaik ri Botto Lompoa mae, a'ji karena Allah Ta'ala atau karena apa? Karena tu taua nai' ri Botto Lompoa a'ji nia' tong nikana lillahi ta'ala, nia' nikana li kecewa. Li kecewa. Le'ba'naji kecewa. Era dallekangi mempo, naniondang naung, kana naungko kade nga'ji antunna mempo. Jari nangi ri oto patu'duki nakana kalomangnganna kubalukang tanaku lasso. Kade tonga ri Makkah anne nakudallekang tonga mempo, iaminne nikana li kecewa. A'rurungi lampa nia' li sakit hati. Teai lillahi ta'ala. Iaminne punna nipakammamo jallo'mi. Kalamanganna kupokai bura'neng kumatena palapa ri Makkah anjo, li sakit hati. Iaminne punna motere' sanna' burruna. Ka teai lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Ada deh. Ammalami jappa tau dalam balla'na. Nikioki. Oh, dan terring. Tena saile. Tena antong kada ri baju. Nampa janjang virus. Mingka nikaluppai nikio' kana, "Oh, Haji Terring." Gak ditampo. Eh, Haji Terring. Cadondong nyo. Bella tena nampa moro-moro. Terbuat-buat nai. Bentar sih lagi oke. Enggak memang lebih sini gitu. Jari motere' mali pisseng nakana, "Ngolo' anjo deh, barang nau'rangi kana iya." Ammalu silanjuri nakana seng tau, "Eh, mate tantu, mote-motere' denter." Tena karana. Tero tena karana, main-main nojo. Tero buah. Jari wattu main janri balla'na na pissingi ganganna apa? Ammempo-mempo nakana. Nakaluppai tonji, nakana. Nikodiri ajjina. Jari tanre pikkiri nakana, "Coba beng ammalinja barang nau'rangi." Ah, ammalami saiki. Nakana saiki, "Joja, tantu kucini' deh tarrik." Takkala battai jajjalaya, nakana, "Oi, anne tau nettungku manasi annombongji poeng." Ero'na nisseng kana a'jimi la. Iaminne tau kammayanne lampa antama ri naraka a'ji, naka'ji tampong. Ngapa niro kammani, napa nakaluppai taua? Tena masalah, kan joki a'ji, apa napa nu'rangi lagi a'ji tau? A'ji koseng. Na tena. To, ka punna gallarrang antu kapang, tena masalah, pa. Anjo punna teai a'ji, nampa nikio' a'ji. Anjo kanna anjo tau mungkin nakana, tena masalah. Kanna anjo ngassengi nai a'ji, nai tea kakaraeng mami. Punna pa nakaluppai apa paeng. Punna antu lanna nakaluppai, teai mempauang kanu, weh. Jadi nga'ji injo taua, injo la'biriki karena teaji katte mpauang kana'jina. Sehingga punna ero' dudu ri kana. Namanne, "Ai! Anne tau anne. Nia'ji mae manasi. Kusare tonji paeng ngambala' antu." Angngapa nukana terring? A'ji ma. Nakana to, "Oh iya, kodong deh. A'ji terring, paeng lassoe." Astagfirullah. Mami kodong deh ngaji. Nama nakana, "Temmoro di bogor-bogor deh." Mamaya, ada baji', Haji Tarring itu. Mau terima Haji Tarring. Bagus istighfar. Jangan kau sombong dengan kelebihan. Dia? Iya, teaki. Anu takkulle intu nipatumbu injo sipa' tampoa, Pak, Bu. Punna nipakeni sipa' tampoa, moko membara' tuna sanna'. Yakin maki. Ka punna nakana to, "Sitampo injo mae." Kan urusanna mo tunanu. Iya, iya, mae injo kamma injo tanja'na injo ka tau heba' injo. Artiang kata taua mantongang panaiki kahebakkanta. Seperti itu, jamaah. Na lagi nama lamate, apa nipa'bangga-banggangang? Lanaungko ri kuburuka sallang. Nukana ka kau paling tinggi pangka'nu, jai ana' buanu ri lino, sadarlah, sadarlah. Lamateko kamandang, lamateko Pak Bos. Narawako ri kuburuka, ana' buanu rateannu ngonjokang naung kuburu'nu. Pakammanjo ana' buanu tambungiko. Bos, kunne naung, ngapa Pak Bos? Kemae pangka'nu, ana' buanu lissere' naung buttanu. Betul, betul, betul. Sadarlah, kamma injo kale'bakkanta, Pak. Memang ri lino horma' ngaseng ana' buah, siapa? Hoi, injo namateko, ana' buanu tambungiko, iya rateannu ngonjokang naung injo tompo'nu. Tena tojeng, Bos. Apa pole, Bos? Ya, coba, Pak. Seperti itulah akhirnya kita. Iya kan? Makanya apa yang kita punya sebenarnya di dunia ini harus dijadikan alat untuk meraih pahala sebanyak mungkin agar kita bisa mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari teaji untu' anggappa kala'birang ri paranta ta. Tapi punna battu kale-kale pappakala'biri'na rupataua mae ri katte, alhamdulillah. Alhamdulillah. Karena yang kita harapkan adalah kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya di alam barzah, di alam penantian, di alam kubur, di mana harta sudah tak kita punya di dalamnya, tapi datang pertolongan Allah. Ya kan? Battu pangngamaseanna Allata'ala ri kuburuka. Miri'-miri'mi anging dinginga ri kuburutta. Taua nikodi bambang anjo ba'leanta injo. Siampikki anne kuburu'. Anne ba'leanta nikodimi bambang iya, padahal ri lino anne jina kipasa'na. Iyo, AC poi balla'na. Na ikatte nikodong ri lino anne kodong balla'na so'bo-so'bo rinrinna. Ternyata di alam kubur dia lebih sejuk. Ya kan? Lebih sejuk. Iya, betul. Daripada anne ba'leanna anne kipasa'mi pole ri balla'na mingka tampona. Ngapako? Panaummi injo kipasa. Mutara', narawa ri kuburuka. Jeddekku, tena kumalla' ri kuburuka, sarri beng bambang ri kuburuka. Ngapai panaungi AC, panaungimi. Antekamma tannanna lanugentung anjo AC-nu. Na ikau tong lagi lalang takkulle maggiling. Jadi, lanuraka bodong injo AC-nu, itu carana. Tena mungkin gayanu lagi lalang ri kuburu'nu na gaya tumigis memang. Injo sadarakki. Innemi ninawa-nawa ngaseng inne, Pak. Sollanna katte anne anjappai tallasatta ri tompo'na anne lino biasa-biasa saja. Semakin hebat kita harus semakin menunduk. Tea' maki' ero' dudu nikana. Oh, jamaah. Makanya jamaah sekalian, penyampaian saya yang selanjutnya, selain kita jangan sombong, tunduklah kepada Allah atas segala perintahnya. Nantu tenamo kitampa ri paranta tau, nampa pilangngeriki ri ero'na Karaenga, sangka' mintu katojenganna angkana tu bajiki. Nisuroki rokko su'ju', su'jukki. Nisuroki angngentengang sambayang, ngentengangi mae. Sebagai tanda bahwa kita semua ini hanyalah makhluk ciptaan Allah. hamba yang punya posisi sama. Mau banyak uang, mau tak banyak uang, mau tak ada uang, tetap perintah Allah, dalle' kalaokko ri Ka'baya, rokko' sujud, posisimu sama. Kau cium lantai, kau cium tanah, manna jai doe'nu punna rokko' sujudko sangkammaji siagang tu tena doe'na, sama. Itu bukti ketundukan kepada Allah. Kepada Allah. Makanya jamaah sekalian, manna jai doe' samba, manna tinggi pangkaka samba, sembayangki. Apalagi kau tenayaja poeng najai doe'nu, sambayang memang. Wah, tenaja poeng pangka'nu kau sambayang memang. Apa kau lanupattuangang tu? Di lino lagi nurapusu. Iamintu na nakana gurungku, Ustaz Lawang, punna nia' tau jaiji doe'na, tinggi pangka'na, nampa tampo mae ri Karaenga, tampo ri paranna tau. Aganna antu setang. Mingka punna nia' tau tenaja pangka'na, manna dompe'na kekkerji, balla'na sokko-sokkomi, nampa tampo mae ri Karaenga, tampo ri paranna tau, teai antu aganna setang. Konne nai injia nakana ia mantong setang. Deh, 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 deh. Apa kau nupattampo-tampo? Bosna, bosna. Tena punna ero' sambayang nampa ia punna sawala' matallasa'na la. Ah, itu mangirong. Pangngamaseang anjo kuno. Iya. Ba, pokokna mari pa nampa. Tau ka'bini mi bete 10 taung. Kan biasa injo, jamaah. Punna susa-susa tallasa'na, bajiki mae doa. Mae Karaeng. Oh, Karaeng Allata'ala. Angngapa tompi ni kodong nabaji' tallasa'? Kodong, baji'na masing-masing. Oh, kodong, kamaseang mae kodong Karaeng. Sikalina nai' dalle'na, nakaluppai. Iya. Isa' laba. Kiu'rangi isa' laba to? Iya, iya, apa kulangi bebe? Tau nau'rangi. Isa' laba injo. Wattunna pacce tallasa'na, anu pintallu mae Na'bia suro pala' doa. Kidoakan tonga', ya Rasulullah, barang nai'-nai' toi tallasa'ku. Mingka Na'bia nakana, "Isa' laba, kau pilih mana, dunia apa akhirat?" Maka talluna pippala', "Kidoakanga', ya Rasulullah, nai'-nai' tong dallekku." Nakana, "Na'bia, taambilmi keputusan." Oh, ero' nakaparalluang tonji linona. Nidoakan. Nampa le'ba' nidoakan ri Na'bita, nisaremi bembe, sipasa'. Anremi bembe apa rakai. Kan nitarima ka doana Na'bia. Ai, ri batena mana bembena. Anu, mana bembe. Na mana apa paeng katti kita ya? Kamatang, nakana mana Suzuki, nggak mana kulle bembe mana Suzuki. Kan baji' antu kau punna bembe nampa mana Suzuki, kan foto Suzuki. Iya, mana bembe ji, Pak. Mana bembe. Sarring batena mana bembena. Pammote sarrinna batena mana bembena. Biasa injo nalumbai lalang tau ri masiga. Injo lamba. Kajai bembena parutusu'. Iya, lamba'mi punna mangngaribi, ka na mangngaribimi poeng na tenapa nantama ngaseng bembena napa'nassa. Jari turuski manang poeng bembena anne. Jari tenamo namae sambayang mangngaribi Isa maneng. Isa poeng lanynyaki poeng karena sanggenna tette siapa bembena naparutusu'. Nakana Na'bia, "Kamami sa'laba?" Na tenamo battunna, barang nikodimi ri bembe. Ikamma tonji nipahammi sahabaka, "Jai bembena ya Rasulullah." Sarring batena mana. Na'bia, pauangi paeng sa'laba kana pasuluki ro sakka'na. Bembena. Pammolongi beng Na'bia namae cappa-cappa ya. Nipauammi, sa'laba. Labattui Na'bita, ya Rasul, na apa, Rasulullah mae ri balla'nu beng. Pasuluki sakka'na bembenu. Pammolongi beng manna sikayu, injo paling lompoa, injo jessinna. Inni sa'laba inni sikalina jai doe'na, tena poeng nassilolongang sambayanna. Sanne polong porekeng-rekenna. Bayangkan punna nampapi kabara' angkana labattui Na'bia ri pammolongang bembe, na ia mamonjo narekengi bembena. ganna-gannai. Punna kupolong se're gassa lagi. Ammopa narekengmi seng. Nakanamo benenna, "Ngapa tu natiluki rekeng-rekenna bembeta?" Nakana-kana, "Bia, eroki nipammolongang nampa bembe ganna-ganna lassa." Kukana ni barang kurekengi kupoleang nalla'bi se're. Te carana la'bi punna nuganna manturu sallama. Kade langsung a'mana anne allo sikayu alla'bi. Nakana, "Jari antekamma pun nipolongang anne gassa langsung." A'jappa akkala-salasang benenna. Nakana, "Te'maki lussa, ada tala nasseng antu mae kana bembe nipolongang." Nakana, "Iantu biasa anrinni injo kongkong lompoa buleng ammalo, malappassangi ciuro, nampa nakke dawa-dawa." Anu tanasseng antu kana bembe, apakah apa, atau kongkong nanipalluang. Jappa akkala-salana, coba bayangkan to, le'ba' rapusu' inne, na'bia pendoakang. Iami ke'nanga biasa tena manesseng pammono bokoanna. Selai bokong. Iantu doakang. Na bembe sikayuja napala'. Nutea kamma. Jai tau, jai tau kamma. Hah? Iya. Nattunna ero' suara maeng nussu'-nussu'. Bantua', tolonga'. Sikalinna mempo, pret. Teka, teka manja, mandewa. Harus nih, Pak, selai bokota. Ih, kammanya, mempoki jai tau sesseng. Anjo sa'labanja. Tana'rangia mingka na'biaji doakang, molongi pole kongkong napolongang. Pore dawa-dawana iya pore. Tapi Nabi Nuh dilindungi oleh Allah. Gara-gara iya tommi pongkokanna sa'laba nammotere' sadara' toba' anjo sa'laba, nasadari kalena. Datanglah Nabi. Le'ba'mi napatalang. Pore dawa-dawana. Nampai le'ba' nabaca doa makan Na'bita, nabacang bismillah. A'lumpa' ngaseng anne tuppa'na anjo kongkong a'jari kongkong lompo lari. Iya, mannaji lalang nabolika ri uring a'jari kongkong ngaseng anjo je'ne'na. Nampa bella jaina na bembena sa'laba. Iapa nammari lari injo kongkong anjompi injo ri bembena sa'laba injo napaukanga. Nampa nakanre ngaseng mano' tere'na. Pammente'na mami ri bolikang. Ngapa sa'laba? Masih mauko? Ja, sampapi toba'i sa'laba. Kananne paeng dalle kanu battu ri kara. Iya, nakugi'gili' kamma, nanukamma janjo kamma. Insya Allah. Jari katte anne mae pa'dewang punna bajikki ri taunta. Tak usah pasang gambar. Kaya mantong tau amboyaki. Ingka punna kodal. Nakana tongi ra'yaka pila' musi. Baka mamantongi, Pak. Ini pembelajaran. Tapi kukana tonri. Pak Ani, tak sembarang orang disebut Ani, tentu. Ba, Ani, tentu. Ya, insya Allah jadikan beliau orang yang baik, nikanamo amin. Baji' injo, tentu. Insya Allah. Baji' betul, Rin. Amin, tentu. Iya, seperti itu gambarang, Pak, Bu. Jadi, teaki takkaluppa, sailai bokota, tallaski inni Allata'ala pattallaski. Betul? Dalletta Karaeng Allata'ala ngapa namana nisuro jako rokko suju' nutea kamma borro? Iya, baji'na raung nyammu-nyammu. Iya toh, nutea kammamo rokko suju'. Nabatemi nitususiang. Iya. Le'baka se're wattu ceramah katte tau tena mantonna le'ba' kodong ero' ammulu atinna sambayang. Kupauji bawang anjo wattua kukana, "Oe, Pak, Bu, punna nipikkiri' passarena Allata'ala, jainamo berasa' kila'busu', ulu juku' kikarappo." Rupa-rupami ka'dokanga pate pa'jarina Allata'ala kiremo, namanna je'ne' sambayang subua tale'ba'paki kasia' angkana kasia' apa kasia'na. Nginrang lompoki ri Allata'ala. Alhamdulillah, nalangngereka ceramah dari dulu sampai sekarang rajinmi sambayang. Nasadari kapang kalena kana balala kutojeng acca'ma nampa tena piro sambayang. Eppa, dalle'na karaenga jaina. Na tenana nero' nasuroki', na teaja nubattala. Nisailai boko. Boko tenaiki anne sebenarna anne, nakitea kamma pilangngeri. Seperti itulah orang yang baik. Insya Allah. Terakhir dari Ustaz Lawang. Kan hampir jam 10. Yang harus diingatkan kepada orang yang ditinggalkan oleh orang mati, yang pertama, bagi anak-anaknya, sambung kembali tali silaturahmi orang tuata. Di, punna nia' tau nagang assingai tau toata, kanne kamma takkullemi sibuntulu', ikatte tammaria mae sibuntulu' anjo tau nagang singai. Nakke minne ahli warisna ammakku. Kucini' dattunna attallasa' ammakku, sanna' kingaina ia nangai tongki. Kipassangkammi pangnginta mae ri ammakku siagang mae ri nakke ana'na. Insya Allah. Seperti itu. Sambung itu. Yang kedua, tugas seorang anak, kuta'nangi kusissingi injo mae taua, punna nia' tau le'ba' nakodi tau toata, pappala' pammopporang. Insya Allah. Mewakili orang tua, katte mae injo appala' pammopporo' ri tau, pammopporangi tau toaku, ammakku. Yang ketiga, kikuta'nang, kikusissing gassing nia' tau le'ba' napangnginrang. Kikuta'nangi, mae kikakisseng intu, rinni nia' paga'de. Selama gassing-gassinna ammakku sebelumna anne le'ba' tu'guru', jai ga'de le'ba' namangei. Mae kikuta'nangi, tena mantonji inranna ammakku injo ri ga'deta, namanya perempuan. Namanya perempuan. Panrangi nginrang nampa lomo-lomo takkalippa. Nisingaraki naewa maki a'gea'. Kana ringngapanna? Niaki catatanna basse. Ye. Nakana piti catat-catakki kana. Ih. Kateaki paga'de tolo. Contoh, Pak. Di, mae to ga'dena. Siapa ki sari'battang? Siagang tujuki? Hah? Iya manne tallasaka. Ka punna mammoterang-moterang tau mana kulle nipattoa. Satu, dua, tiga. Limaki. Limaki ta. Iya manja limaya. Iya. Anjo maeng rannaki passamaiki mae. Teki maini dengan yang namanya utang na. Inrange. Injo nakana tau toaya, "Ta'gentuji beng nyawana punna nia' tu mate na tena bae' rinda." Te nyawana ta'gentung, Pak, Bu. Gau' baji'na ta'gentungi. Ka tena nakkulle rung nialleang punna tena nabae' ri rinranna. Ngapa nanigentung? Ka nitayang injo tau napangnginrangia, nampa injo gau' baji'na nisare bayaraki. Jari te nyawana ta'gentung intu gau' baji'na. Taua nanikmatimi gau' baji'na, ia tenapa, karena ngapai nitayang rong injo tau lamae anynyingara'. Ka ri lino panraki cakku punna nisingara'. To, jari ri ahera'pi nisingara' ia. Jari injo mae gau' baji'na nialle rong nigentung ia. Ih, je'jina gau' baji'nu, ja' a'jinu, ja' sambayannu, anunnu. Kan cari kare, taero, kajai pasingara'nu kalau battu. Kana semmemi karaenga, kana anne ngale mangro pangnginrangi, ka tena nubayaraki. Nitayang injo ro. Namanya singarakko. Jari moko membara' jami tau sallang ta'bangka. Tau painrang ta'bangka tong, tau nginrang ta'bangka tong. Ngapa nata'bangka tau painranga? Kana anggaki, "Ih, kurangji sidakkaku. Ngapa najai kamma pahala sidakkaku?" Ternyata a'bayara'mi inrang anjo tau kuttua, a'bayara' inrang ria riolo. Nampapi nakana, "Alhamdulillah, kare. Baji'na naseng tau kuttu, bayara' nginrang, kusare nginrang." Iya tau, jari rannu tau itu, ri ahera' tu, tau tena nibayara'. Ta'bangkai tau rannui. Mingka injo panrang nginrang bote a'bayara' ta'bangka to. Kajaina pahalana na, ih, a'gilingi la'bus. Nampa dosana katambang teruski, ka dosana injo pentu napanginrangi niallengi ka tena mupa'bayara'na. Ballasko. Jari ri lino anne nukana mau pore, kamateko natula', natena nabuntulu', ka pore injo, mingka ri ahera' nalari keko mae. Punna ri je'ne' pontongko niboya, akkulleko lari mae ri Takalara'. Ri Takalara'ko niboya, lariko naung ri Mangkasara'. Mingka punna ri ahera', nalari keko mae. Ka tenamo Takalar, tena tommo je'ne' pontong. Jadi awasakko, janna inranna bayarko. Ibu-ibu kan biasa pattolo-tolo mas. Poro nampa cakkuammi mas. Nukana kai mas ji, mana mas tau ji. Barang nukana injo mas bereng-bereng a'ri'baji mange-mange. Gassingka mas ji singara'ko ri ahera' nu bangkuru. Ri akhira' naero'mi catatanna emas. Ah, iaminne sessa karaeng. Le'ba'-le'ba' kukana 12 bulang cicilanna. Nakana, "Oke, oke, oke." Sikalinna bayara' karaeng 3 bulangji lanynya'mi. 9 bulang inranna. Awasakka. Nah, bajunnu nubageang gassing tena nalunasa. Nah, anne kupauangaki inrang antu tepa benjing-benjilanga. Baru. Iya, jari punna tenaki kulle bayara' injo pacicila, teki nyiciliko do. Oh, inrang antu kau inrang. Bayana kare. Jari pole balle-balleta punna nginrang yang patenaki bayara' pun jari balle-balleta kare. Iya, ka punna tena nupore balle-balle. Naremo kupasingara'. Iya, ana'na apa najarang aseng balle-balle tu. Punna nia'mo sa'ranna montoro'na emas ri dallekang, rung, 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 pik, pik, pik. Nako'bi mina'na, "Nak, nak, siapa itu? Deki dulu, Nak. Mami to, Nak. Oh, Mama, Mas. Oh, ayo, kasih tahu ki, Nak, kalau naiki." Bilang, nabilang beng mamakku, ada na pergi. Jadi, naiki Mas, nakana to, kana anak apa itu, anak iya. Nakana, "Mana mama'nu?" Nakana, "Barusan tadi, Mas, waktu ta datang." A'laporo juga kana anak ini. "Barusan tadi, Mas, waktu ta mau naik di rumah, ada ji di sini, na bilang, kalau datangi, Mas, bilang ada na pergi." Nah, jari mana mi mama'nu? Na bilang, "Kuliah di masuk di situ dalam anu gordeng." Pas ki dijanjang, bilang bangkena anjo nicini'. Tapi ini Mas, tea tongi kodong nicurigai. Ka gassing jadi pammaro'-marrokangi. Langsung mami nakana, "Iyo, Nak, kana pappilangngerang antama'. Nak, iya, kasih tauki mama'nu, Nak, bilang kalau ada na pergi, beng, bauki kaki'nu." Nasimpangi kaki'na ri bawa'na gordenga. Anjo lalang kira-kira larana gordenga, anu ero' lari tu'na ri pambakkala. Pattalo-talomi naung, Mas, pattalo-taloimi. Ga'ga bajunnu karemi Mas dua kamma. Itu nah, jangangki utang, perkara utang, perkara dunia wal akhirat. Kau tak bayar hutang di dunia, kau pasti bayar di hari kemudian. Dan lebih sadis lagi kalau kau bayar di akhirat. Lino doe', dibayar aja doe', Pak. Sessata sujud, rukku', puasa, sakka, nai' haji. Dipa'bayarang ngaseng rung inrang punna jai inranta, tiningi muru apa-apa. Hati-hati dengan hutang. Jadi, kuta'nang memang minjo mae meka seppi-seppitta, teki pakkareng-karengi inranna ammatta. Saya sering dapat orang meninggal orang tuanya. Dia dikasih petunjuk oleh Allah dalam mimpi. Anaknya mimpi, bangungi nai', natula' tojeng injo tau napanginrangi amma'na. Dia dikasih mimpi disiksa orang tuanya gara-gara utang, mana bayar mana? Ku mimpi ammakku nisessa gara-gara inrang. Jadi, mae kubayara' Pak Ustaz, bayaraki, ka nuassenji to, nakana, "Bah, di mimpiku poeng injo tau injo napanginrangi niki napacinikang Karaeng." Bagaimana bayar? Jadi utang ini bukan main-main. Dik, yuk, usahakan jangan berani berutang, apalagi kuttuji bayar. Kemmeang lagi. Lomo-lomo nginrang, bayaranna battala. Wih, bah, sipa'na injo nginrang. Ini kebattalana bayar. Oh, kan. Itu. Inilah yang bisa saya sampaikan malam ini. Kita doakan bersama almarhumah Fatihah binti Musta. Kita bacakan Ummuhul Quran. Sesuai namanya, kita bacakan juga Suratul Fatihah. Ila ruh almarhumah Fatihah binti Musta. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma inni wa inna minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila ruh almarhumah Fatihah binti Mustaq. Salamatan fid din, salamatan fil kubur, wa salamatan fi yaumil hisab. dakhalal jannah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Pak Camat Andalang, Pak Lurah Andalang, Pak Anggota Dewan Andalang, dan saya sendiri, Uas Lawang Andalang. Mohon maaf atas segala kekurangan, Uas Lawang. Panjang umur, kita ketemu lagi dalam pembahasan yang mungkin lain dari malam ini. Karena tergantung acaranya apa, boleh jadi juga tergantung itulah materi yang kita bawakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah yang telah disampaikan oleh Al Ustadz Haji Abu Yasir Lawang. Semoga bisa bermanfaat buat kita semua.